Club Junta, building better Africa. Jambeso Joncho bwanje program ya leo ndikulanteni kuna kuli konse kumene muli ndine wanu DJ Rodine kapena kuti munyanane. Osa wala sandipereke moni ku group ya Tijo Kondido group ya Radio Lomwe komanso ndipereke moni kwa Nyamatoja Chikondi Majiga muli bwanje bwana. Osa wala so time nema ndikupaseni moni Robert Chirwa muli bwanje komanso osa wala Yohane Pongwe muli bwanje inwe. Ndikhale pano ndikufanya lulankhani za ndale komanso ndikhale pano ndikukamba za Nyamatoja Chirambo amene transporter Chirambo komanso ndikhale pano ndikukamba za Nyamatoja Hastings Kajomba Nyamata amene afuna kuyimirira makamaka wa MP kuja ku Thiolo Mangunda constituency. Ndikaganiza ine manyazi ya madigwira ndikakumbuka ine manyazi ya madigwira kulepera kuyenda pansewo chizoni chima muli bwanji nonse chigawo chapakati ndatiya ndikupasenenso mmoni makamaka chigawo chapakati chimene chikulilongo uko. Muliko bwanji kumene ndikupaseni moni musakhumudwe mulungu wathu ndi wamakamu mulungu wathu amati wasatheka bwanji. Nthawi zina zimaoneka kunena kuti kutukwana polisi si chifukwa chonena kuti iwe walakwisa koma kuitukwana polisi ndicho linga choti polisiyo isamagwirisidwe ntchito ndi anthu andale. Nkhani yaikulu lero ndikambe pano za Nyamatoja Alfred Gangata Nyamata amene wanyeresa kwambiri chigawo chapakati pamenenso apolisi akumufunafuna kuti ati amange ndicho linga nkhani za zizo panda mchere. Apolisi mophatikizana ndi chipani cha MCP kunsakasaka Nyamata amene chifukwa choti watenga kwambiri moraro chigawo chapakati. Amene ali wa chipani cha DPP Alfred Gangata amene akuoneka kuti ndi mtsogoleri wachiwiri kwa president chigawo chapakati. Ndiye mwana wawa wasa kwambiri ngati sabola chigawo chapakati ichi nthawi yake omwe achimwendo panda kuzinyera kwambiri kuti tamfunafunani mwana amene akutionongera pano. Thaka moyo wa Moses kunkuyu kulephera kupita nkhani za kuchipinda nkhani itu nkunena kuti Alfred Gangata wavutisa kwambiri chigawo chapakati. Ndikhale bwino ndikuifotokoza pano kuti mbiri zanu ino MCP zaipa ino mukuoneka kuti mwazinyera kwambiri. Nonse chigawo chimenechi makamaka chipani cha MCP mwazinyera kwambiri mbiri zanu zaipa mwaziipisira mwazinyera inuyo. Ndiye mukufuna muonongere mbiri mwana ya isizitheka atu ndimafuna ndikukuuzani zimenezi kuti sizitheka mwazinyera ndinu mwaziipisira ndinu ati a DJ tanenani bwino azinyera bwanja MCP wa. Ndiye mafuna ndikuze nonse amene mwazongolera dera lija la Rustenburg kuchaso ku South Africa kunena kuti kodi bwanji mwaziwa kunena kuti transporter uchotchedwa kuti Chirambo wafika kumeneko. Ndiye ni mati ya inonse amene mufuna kutumiza katundu mpasireni Nyamata amene transporter Chirambo akutengereni katundu akumeneko ku South Africa kakusireni abwerese kuno makamaka ku Malawi. Tutimakhala pano ifeyo tikamakuuzani kuti iperekani katundu kwa transporter Chirambo sikuti timati mubese yaye koma katundu yatengedwe ndipo afike kuno kumuzi ife timulandire katunduyo. Tamuimbirani phone Chirambo pa nambala 06343290 komanso 81 kumapeto. Mukatero choncho muyankhula ndi transporter Chirambo ngati mukuona kuti mayunisi mulibe tangolowani ku line yake ya WhatsApp. Ndikuti tu transporter Chirambo mukamufuna nkumuimbira phone pa 0634329081. Zona ndakulupira ambira na mangidwa usiwona kwa yao. Koma nkhani yanga ikuli kupita kwa Nyamata amene Alfred Gangata mtsogoleri amene ali wachiwiri kwa president kwapita muthalika. Ndikuti tu Nyamata wawa wasa kwambiri chigawo chapakati ndipo wanyeresa kwambiri ndiye ena ku polisi uko kweri ya 30 ati kumuitana kuti amuonongere mbiri.
Ndiye mafuna ndi auza MCP kuti ayi mabwana mwezi nyera tu ndinu ino mudaba ndrama za fetereza kuti ko fungo limene jali kusatani mpaka na lero mabwana ako MCP kuti ko ino munazinyera ndrama zija munabesa ku pharmacy zija ndrama zimene zijazo amalawa akukumbukira be ino ndi amene mwazinyera ambiri anamangika chifukwa chona miziridwa abwana ndichiyani ndimafuna ndi auza chakwera ndi boma lawo kuti bwana inu tu munazinyera kuti ko sona ija mwatulusa yonama ija imene ija amalawa kuisatirabe mpaka na lero sona imene ija amalawa kuikumbukirabe mpaka lero ino mwazinyera bwana anthu sakukupasani vote pa 16 September ya inaona polisi ngakhale mutamutenga Alfred Gangata ndikumamuipisira mbiri ndikumafuna kuti muzimmanga mwana uja chifukwa choti mwana uja wawasa kwambiri mungoona kutayapo nthawi yanu koma inuyo ndiye mwazinyera inuyo mwaziipisira inuyo mwazinyera mabwana kumwe MCP ko unyola ntumba undikwira ine kufunsa ndijiyani aduzika yankakuku unikazika babalola mirandu undiweruza untusalangwa nikakumbuka sindisaiwala ndimangofuna ndikuuze ndikuti musiyeni mwanayo azipanga kampeni yake modeka musiyeni mwanayo Alfred Gangata akuwawaseni zeni chifukwa ino pa 16 September chanu kulibe weruze ndi Yehovayo inu chanu kulibe mabwana ku MCP chimanga chija munaba kumakagulisa ku makamaka kuja ku Tanzania chija munagwidwa nacho chija ndrama zonse zija munaba zija zinakuonongerani mbiri zimene zija ndrama za COVID-19 zidakuonongerani mbiri amalawi sakukufunani solo pang'ono ya anthu ayi MCP ngakhalolo mugawe chimanga ngakhalolo mupange bwanji muzigawa maufa thuke ichi koma anthu inuyo mwazinyera inuyo anthu sakukupasani vote chifukwa chonena kuti fungo limakusatanibe anthu okuba ino ayi MCP ino anthu okuba amene mwalemera momvesa chisoni anthu amene mwalemera mosaziwika bwino ndiye mumusiye mwanayo Alfred Gangata chigawo chapakati icho akhale ndi ufulu nayenso ndi Malawi mwana wawasa kwambiri chigawo chapakati ndiye polisi yathu yopepera polisi yopusa polisi yombwambwana ndikumamusakasaka ati atalamulidwa ndi mabwana aku MCP mabwana ozinyera zona ndakulupira ambira namangidwa usewosiwola kwa yawo zona ndakulupira ambiri ali musero usewosiwola kwa yawo ambiri anamangidwa chifukwa chona miziridwa abwana ndichiyani nditangokhala pakunde ndinaona polisi majamwawo watatenga mfuti unyola ntumba undikwira ine kufunsa ndijiyani aduzika yankakuku unikazika babalola mirandu undiweruza untusalangwa nikakumbuka sindisaiwala nikaganiza zaweruze ni Yehova nikakumbuka sindisaiwala nikaganiza zaweruze ni Yehova nilibe mawine sindinganene zambiri mboni yagani Yehova zaweruze ni Yehova yo azaweruze ni Yehova yo inu ndi chani chimene mwapanga MCP anthu sakuziwa anthu okuba inu nilibe mawine munaba ndrama za fetereza munaba ndrama za COVID munaba ndrama za mitengo mukubabe mukumapitirizabe kuba ndi anthu akakuvoterani chifukwa choti akukuopani chifukwa choti mwayitenga polisi ndi kuyika m'manja mwanu sindinganene zambiri apolisi opusa apolisi ombwambwana apolisi okuda binga tikuseri kwa mphika mboni yagani Yehova azaweruze ni Yehova yo muona mbuyanu chakwerayo akutuluka mboma posachedwa pompano muona anthu akumpasa bero pa 16 September pa
ndiye akamupa sabelo pa 16 September pano pamene muzaziwe ziko nikunena atu ndino apolisi apolisi opusa kwayang'ana apolisi achiso onyasa nkhope ngati nkhwere kuda mulibinga tikuseri kwa mphekosa mazimvesera bwanji chisoni bwanji apolisi opusa apolisi ombwambwana amene mwangugudwa ndiye musipi simamva chisoni anthu akamakutukwana ni ma social media apolisi ovala jombo yosafika ni matrauza osafika pansiwo munthu ali kaka chovala kunyumba kwache alibe akati wavala chovala chapakaunjika koma matama thokwanunso mukudyazo kuba polisi okubai niyamikana malengayo lero kumangomvera anthu andale basi mwaona andale anu akutuluka mboma pa 16 September pamene muliziwe ziko ndiye mafuna nene pano kuti musiyeni mwanayo Alfred Gangata agwire ntchito nayenso ali ndi ufulu mwana munalephera mbuyo monse mukumfufuza kuti kodi ali ndi certificate yanji nkumakamugwira lero mukuona kuti anthu akupita ku campaign pano mafuna ndikuuzeni kunena kuti wina aliyense amene mungammange inu pano muziziwa kuti anthu azingozowa kuti mwammanga chifukwa cha nkhani za ndale basi nanga simbu yanu kula masoyo akukutumani kuti afuna ati apitirizebe kulamulira apitiriza bwanji munthu wabweresa njala uyo cyclone chakwera cyclone chimwendo cyclone kunkuyu amati cyclone ati zikhale ng'oma boma linatengedwa ni macyclone ilili boma linatengedwa ni macyclone ili limene lazuza kuambira Malawi nkwadiesa chiteze nkupita kuchipatala kukapeza kuti kulibe mankhwala ndiye lero ati macyclone wapitirize kulamulira ino opusa bwanji tizikavotera be macyclone ifeyo mwatitenga ngati anthu opusa anthu opusa kwambiri macyclone muchoke mboma mwatopesa anthu ogwesa kwa chenu macyclone ndipangeso choncho bwanji kuimba kwa Nyamata cha Evans Mereka kuti ndimenyereni nkhondo ndalema ni nyengo zanga ineyo Amalawi alema kwambiri ni nyengo zawo bwanji Nyamata Johnson ndinkambeso nkhani ya Nyamata ja Hastings Kajomba kuchokeranso boma lija la Thyolo amene afuna kuyimirira makamaka wa MP kumeneko Chado MP wa chipani chija cha DPP ndienda bwera kumeneko tu kudera lanulo la ku Thyolo kukhonjeni kumeneko Mangunda constituency kuti tiye ndikapereke vote kwa Hastings Kajomba ngati mukufuna kunena kuti dera lanu litukuke makamaka ino anthu akukhonjeni tiye ndikapereke vote kwa Hastings Kajomba Nyamata amene afuna kuyimirira kumeneku ku chipani chichanso cha DPP chipani chokoma kwambiri chipani cha mtendere osati macyclone awa tiye ndichose macyclone mbomamu ndimati tiye ndichose macyclone ena awa macyclone ukubawa anthu amene alemera kwambiri mzaka zochepa koma nkulemera momvesa chisoni kwambiri ziyenda so bwanji nyengo za Malawi nyengo za macyclone yake amenewa
Cyclone kunkuyu pano pa Cyclone kunkuyu angoba pano. Cyclone Chakwera angoba pano. Cyclone mwana wa Chakwera angoba pano. Cyclone Mumba angoba pano. Ziri mba ziendaso kuti kwenyengo zake zitino zinyengo zingaende. Mbava ziri mboma ma Cyclone ali mboma ma Cyclone amena nangobwera kuba. Cyclone kwacha, Cyclone kugwesa kwa kwacha, Cyclone Forex. Mboma mumuli ma Cyclone mukamwa muyangana Chakwera uja muzimu nena kuti Cyclone Chakwera. Cyclone Chakwera. Anthu kubba kwambira, anthu kubba kwa chikupanda nako manyazi. Ndielero nkuigula polisi yonse ati nkuisia mmanja mwa kuti azira mulia tone sana pa 16 September pa. Etiye ndikatenge injection pa 16 September pano amala ovutika amene takukutika ndi umphawi amene Chakwera watonesa ma Cyclone. Mbava zakwe musipizi wanthu zakuba. Ndabweratu kumeneko ndikuti ndili kuthyolo pano pa ndakhazikika kuthyolo kwa Hastings Kajomba. Nyamata amene afuna kuyimirira kuti tiye ndikampase voti tisakapereke voti kwa ma Cyclone. Ndimalize ndikuimba kumeneko bwanji. Anthu azakhala okonda ndalama apolisi yathu ku Malawi kuno okonda ndalama basi kuuzidwa kuti kamangeni gangate yokumangothamanga basi apolisi opusa apolisi ozinyera inu chimwendo banda akukutumani kuti kamangeni gangata chimwendo banda mukamwangana olonga khale mpanti mwache mulisete inu kumathamanga kumakamanga munthu ozinyera ngati amene mabanja kuzakhala kupasuka. Tamvulani chimwendo banda mwangane panti wache mumpeza alisete twonga ti munthu wina wake ameneyo. Kuzakhala kukwatira ndi kukwatiwa. Ino basi apolisi mitu chema basi zibakuwa zili kumutu chema ati kukamanga gangata. Kupusa kupepera kumbwambwana ziya polisi. Mafumu wazasawa chilungamo. Ziya polisi za imusipe. Ndalama za wasenga bakamwa. Chilungamo jijabasa japotoka. Achisakaniza basi mindalama. Tamuona nilero muntu wasauka. Mukadakhala nazo nzeru, mukadakhala nawo maso apatali kuona patali mukadaziwa kuti chemuCP ichi chathapo ichi chemuCP ichi kupita ichi. Sibweze pano mukupanga zimene mukupanga ziya inu makamaka inu apolisi mafani kuuzeni kuti chemuCP ichi chathapo ichi. Ndenda kalambira komweko. Ngakhale mumuteteze mbuye wanu okula maso uja koma muziwe kunena kuti chemuCP ichi chathapo ichi. Tangana mulandu wakamvesa chisoni. Mulandu wake utitaona milandu ife milandu sa certificate ka mulandu ka certificate ndi chani mwana yo Alfred Gangata wakutenga moni Wamanena kuti wakusegula ni mmimba moni ya sauti. anthu opusa anthu opepera masule na Alfred Gangata azikagwira ntchito zake ndapita ndapituluka mnali ndine wanu DJ Rodi ne kapena kuti munyanane Mira chifukwa cha ndalama. Angonyenga akazi yawe ni mamuna kumumangisa so. Ndilire bandi banja langalata. Bakagoma mundende nkazi mwandira ndaso. Danieli ndakumba sadi. Danieli ndakumba sadi. Ulosi wako sunapite pachabe. Danieli ndakumba sadi. Ulosi wako sunapite na mizi.
Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.